welcome to the channel. Sekarang saya akan mau bikin slime yang teksturnya bagus, juga stretchy banget. Nah, bahan-bahannya kalian butuhkan adalah lem final, terus sama air putih biasa, lalu sama Gatsby yang gel, lalu Magic Soft yang warnanya warna biru. Yang isinya itu sabun, gom, sama pewarna makanan, sama air. Nah, yang terakhir wadah sama spatula. Nah, yang langkah-langkah pertama adalah tuang lem. Nah, segini. Kurang ya lemnya. Nah, ini udah cukup. Lalu kasih Gatsby 1 sendok segini. Sendok lagi. Lebih setengah ya. Lalu kasih air putih 1 sendok. Aduk. Aduk sampai merata. Atau sampai warnanya ini abu-abu. Nah, ini sudah warnanya abu-abu. Lalu kasih Magic Soft yang warnanya warna biru. Nah, dikit-dikit ya. Sebentar. Ada apa biru sama? 1 sendok. Lalu aduk sampai benar-benar menggumpal. Lalu kasih lagi. Nah, ini kan udah mau jadi, tapi ini masih belum stretchy. Nah, ini kan udah jadi. Wah, sudah tidak ada lagi loh, Wak. Nah, ini warnanya udah sangat menggumpal. Warnanya. Nah, ini udah. Nah, coba lihat. Sangat stretchy. Jika tidak lengket, soalnya tadi aku kasih baby oil. Coba kita pakai tangan. Spatulanya kita taruh. Pakai tangan. Wow, ini sangat stretchy. Nah, coba kita taruh di lantai. Kita ambil dikit. Segini. Kita taruh di lantai. Nah, ini ada. Apa biru sama apa sih? Stretchy banget kalau ditarik kayak biru laut. Nah, sekian dari saya. Jangan lupa di subscribe. Biru sama ungu tau? Nah, ini sangat stretchy. Nah, thanks for watching. Jangan lupa di subscribe ya.